10 азӕй фылдӕр ӕгуысты фӕстӕ та йӕ куыст сног кодта Саулохты Мельсы номыл хореографион студи. Сентябры мӕйӕ фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц хореограф Майя Четион ӕмӕ йӕ кусджытӕ. Четион райста йӕ къухмӕ скъола-студийы куыст сног кӕныны хъуыддаг. Скъолайы ахуыр кӕнын кӕй фӕндыд, уыцы сывӕллӕтты нымӕц ахызт ӕвдайӕ. Ныр фыццаг семестры куысты хатдзӕгты фӕдыл гом урок уагъд ӕрцыд киноконцертон зал Чермены. Урок фыццаг рады дӕр ӕвдыст ӕрцыд ныййарджытӕн. Хореографический школа дӕс азы нӕ кусы, алчидӕр ӕй зоны, цӕмӕн нӕ куыста школа. Уымӕн мӕн агъуыст нӕ уыди. Куыстой, кӕм куыста хореографический школа, алчидӕр ӕй зоны, стӕй дам ӕй ремонт кӕнӕм. Мӕ сӕ уырдыгӕй рарвыстой. Фӕлӕ сын бынат нӕ радтой, кӕм бакуыстаиккой. Мӕ ремонт дӕр не скодтой уыцы агъуысты. Мӕ школа та дӕс аз нӕ куыста. Нӕ куыста уый тыххӕй ӕмӕ сын нӕ уыди фадӕттӕ, кӕм бакуыстаиккой. Саулохты Мельс хореографион скъола бакодта 1989 азы ӕмӕ уӕддӕр сывӕллӕттӕн ахуыртӕ уадзынӕн уавӕртӕ нӕ уыд. Гом урочы программӕмӕ хаст ӕрцыдысты куысты сӕйраг хатдзӕгтӕ. Скъола-студийы хореографтӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ кафт сӕвӕрыны хӕдразмӕ уал ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у алы фезмӕлдыл дӕр дзӕвгар рӕстӕг хицӕнӕй бакусын ӕмӕ йӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕххӕст кӕнын. Ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ ӕрбаиу кӕнынц кафты элементтӕ иумӕ. Ирин нӕуӕг министри Рада Филипповна Дзагоева, уый нӕм иу бон фӕдзырдта мӕнӕ мӕ командӕимӕ. Афтӕ, дам, скъола гӕнӕнимӕ сыхгӕной, куы нӕ дам ӕз кусын кӕнӕм, ӕд. Ӕмӕ афтӕ райдыдтам кусын. Фӕлӕ радтой нын Чермены агъуыст, кинотеатр Чермен, ам дам кусут. Ну, и, например, фӕстаг мӕй махӕн ам фадат нӕ уыди мӕ бакуыстаиккам. Уымӕн ӕмӕ ам нӕуӕг азы мероприятиетӕ дзы уыди, кӕм дзы концерт уыди, кӕм дзы ссыди, иумӕ афтӕ сӕлӕтӕ куы ӕрбацыдысты, куы скъоламӕ ацыдыстӕм, афтӕ дыууӕрдӕм кодтам. Нӕ нын уыди фадат бакуыстаиккам. Афтӕ уыди ацы скъола зӕронд агъуысты дӕр. Уым дӕр афтӕ уыди. Кӕм концерт уыди, куыд-иу цыдӕр совещание уыди, ӕмӕ та-иу урок нӕ уыди. Ма ацы скъолайӕн агъуыст куыннӕ уа, агъуыст, уӕд ам скъола нӕ уыдзӕн. Сӕрды уынаффӕ цыд скъола сыхгӕной ӕви куыст фӕстӕмӕ сног кӕной, фӕлӕ культурӕйы министрады хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ скъолайы куыст сног кодта. Йӕ хъомылгӕнинӕгты та ныфс ис, ног семестры уыдон кӕй кафдзысты сӕхи сӕрмагонд залы. Плитиана Чихуйтальдина, информацион рауагъд абон.